Assalamu alaikum. Añí Muhammod Acik. Aijja ekkán insánor hókkor baabute 1946 añcthot mazé United Nations or torfóttu niyara diyé dé United Nations Universal Declarations of Human Rights 1948 or 30cán córotoré moóntu loiyóre ainné, ze córot tínoré Myanmar government e Ruáingga ókkolóre dite inkar gorér, inkar gorér dé noó, sára duniyair loiyóre Myanmar government e goddari gorédde buli hoiyóre yiánoré sabut gorí fare. Hétolla buli iínoré zodi nodedde óito gile iínoré mari ók, mori ók, hásil gorá foribó dé yiánoré hoitó sair. Hás gorí Universal Declaration of Human Rights hoóde ibáre United Nations or General Assembly r mazé 1946 añcthor mazé bodda uggúa mocora goríyoré December or 10 tarikor mazé sára duniyairé zanai diyé. E 30cán córot iínoré hár ekkán decóttun sára duniyair mazé mana foribó buli hoiyóre yó hoiyé. December or 10 tarikot lóti niyara diyoré hár ekkán dece iínoré maner, kintu Myanmar government e aij foijjonto inkar gorát asé. E 30cán córot iínoré hár uggúa Ruáinggattún more fán matát mazé gólai rakíyoré dec bidecóttu zodi manúic ókkol zadde óito gile hítararé article or nombor dóriyoré añáráre article nomborot endilla asé, yián noder, article nombor 2 t mazé endilla asé, yiánoré añáráre noder, añára iínoré beggúnoré sai buli hoiyóre aros gorá foribó. Hás gorí article nombor dóri dóriyoré añára nizor matát mazé gólai rakím buli acá gorír. Yárbaade video ibá nize saiyóre luwai norakíyum, ar uggúa Ruáinggaré yó buddí faibálla buli share gorí diyum buli acá gorír. Article number 1, fottí zon foida óiye dé lóti izzotor borabori adde hókukor asé. Hoitó saádde ki? Fottí zon foida óiye dé lóti híbar izzotor hók, oinno maincé zendilla far héndilla híbattú yó faibar hók asé dé yiánoré hoódde. Article number 2, fottí zon gaar rong, ling, dormo, morot, miyala, forók sára beggún ek dhoilla borabor. Hoitó saádde ki, honó uggúa morot fua, miyala fua, e dormo, o dormo forók gorí nofaribó. Hár uggúa koum, hár uggúa manúic ekku dhilla borabor hók fai zaibó. Article number 3, fottí ekzon jan loiyóre tákibar hók asé, yárbaade híbar janor hefazotoró hók asé. Article number 4, honó ekzonoré gulam hísafe ham gorábai nofaribó. Zodi ham gorádde óito gile híbaye ham goijjé dé iínor mozuri diya foribó. Article number 5, honó ekzonoré behusúre zulúm gorí nofaribó. Article number 6, ze honó kiyóre kanunor muúntu aníle manúic hísafe híbar loiyóre talukat gorá foribó. Article number 7, ze honó kiyóre kanunor muúntu aníle hár ekzon borabor buk fit gorí nofaribó. Article number 8, ze honó kiyé kanunor hélaf goillé kanun motafe zendilla hosúri diya foré héndilla di faribó. Article number 9, ze honó kiyóre kanunor baáre zaiyóre gereftar gorí nofaribó, ar decóttu niyalaiyó di nofaribó. Article number 10, ze honó kiyóre hók insaf goríyoré hók bisar faibar ejazot asé. Ze bisargán goré, hé bisargán manúice siné dé hañsari noóile adalot ówa foribó. Article number 11, ze honó kiyóre mojbutor sáte sábut zodi nofailé, íbaré hosúri di nofaribó. Article number 12, bura niyote arekzonor ceçí uddúa kúli nofaribó, arekzonor górot madiyó góli nofaribó. Article number 13, hár uggúa koume nizor decór bútore azazir sáte aái zai faribó. Article number 14, ze honó decót made noóiya zulúm gorédde óito gile, arekkán decót made tákibolla bóli ejazot magi faribá. Article number 15, Hár eggúa koumottún ekkán decóitta óibar hók asé. Article number 16, balok óiya morotfua adde miyalafua nizor arzu loiyóre biyá goríbar hók asé, foribar goríbar hók asé. Article number 17, fottí ekzonottún ziné zuraiyóre ínor girós kuwalaibar hók asé. Article number 18, hár eggúa koumottún azadir sáte dórmo goríbar hók asé. Article number 19, hár eggúa koumottún azadir sáte hotá hoibár hók asé. Yárbaade hóbora hóbori rakíbaró hók asé. Article number 20, ze honó eggúa cántir niyote kúille de héndilla tonzim óile híbar máze azadir sáte gólíbar hók asé. Article number 21, ze honó ekzon nize táke de decór bútore honó ekzonoré basibálla bóli bút dibar hók asé. Article number 22, fottí ekzonottún nizottú zedún zorurot jinís ókkol lage, iínoré dola gorí rakíyoré zoma gorí baade háibar ejazot asé. Article number 23, fottí ekzonottún nize soli fare de héndilla tolof loiyóre ham goríbar ejazot asé. Yárbaade bodda bodda ham goré de héndilla tonzim ókkolor máze gólíbar hók asé. Article number 24, fottí ekzonottún aramiyot hásil goríbolla bóli hók asé. Ze honó ekkán hamor máze zodi kúci goríbolla mone hoó de óito gile, íbattún kúci goríbar hók asé. Article number 25, fottí ekzonoré tuañ goradde gorif manúicor tobkaré forók nogoríyoré elac faibar hók asé. Article number 26, fottí ekzonottún elóm hásil goríbolla hók asé. Yárbaade ek behomottún ek kelásottú lóti cúru goríyoré sair kelás foijjonto ende foríbar hók asé. Article number 27, hár eggúa insanottún nizor ate hasé tehzib ar noóile mahafil solodde óito gile yíanot máze córik óibolla bóliyó hók asé. Article number 28, hár eggúa insanottún 1947 añctot máze ze Human Right Declaration bóli hoiyóre insanor hókolla bóli 30cán hotá niyala diyé, iínoré beggúnottún izzot ehteram gorá foribóu. Article number 30, e Human Rights Declaration ibár máze 30cán hotá asé de, iínoré honíke ogóraijja gorí nofaríbou, iínor hélaf gorí nofaríbou bóli hoiyóre 1947 añctot lóti insanor zoruri hók bóli hoiyóre diyé. Burmese version adde Rohingya lekár version iín RFL programottún luwa giyé. Assalamu alaikum, añí Muhammad Ashik.